Tus no yog kab tais, tus tom no yog npab qhoo. Saib seb yuav nrau li cas cov phooj ywg sawv daws na. Ua muam ntsia tus nram koj na. Sib nrau tiag tiag. Tuaj tom pob tw lawm. Npab qhoo kuj txhaj ib kub muaj ceem kawg kiag thiab tsis. Khwv kiag ib kub thiab ntag. Heev tiag tiag na. Khwv kiag ib kub lawm. Cov phooj ywg sawv daws na. Ua thaum yam txiv tsis khoom teb nej cov ntawv txhob xav li cas. Twb yog nyuaj nyuaj siab ntau yam thiab thaij nyuaj thiab ces tseem kav pub kav vais me ntsis na. Thov zam txim, kab taij khwv kiag npab qhoo ib kub ntag. Thev kawg kiag thiab. Tsis rau, yog kub thiab ob kiag lawm thiab ntag. Rau kiag ob kub lawm ntag na. Txawj los tus, yog nplawm kiag ib kub thiab ntag. Ua yog tuaj pob tw lawm. Kub thiab ob lawm, npab qhoo kuj yog tus tawv kawg kiag na, seb yuav nrau cas txuas ntxiv na. Nej puas pom khav? Ua yog rau kiag kab taij, rau kiag kab taij ib tes thiab ntag. Pauj nroos thiab ntag. Cuab kiag ib kub raug thiab ntag. Heev tiag tiag li. Ua yog khwv kiag kub thiab ob na. Khwv kiag kub thiab peb na. Ua yog khwv kiag kub thiab peb na. Xa npab qhoo kub sab xis no nroo kiag me me thiab ntag. Khwv kiag peb kub lawm ntag. Tib lub qhov qub xwb ntag na. Heev kawg kiag. Ua nploos plaws ib kub thiab, ua yog tsis rau lawm thiab ntag. Seb seb yuav nrau li cas na. Nploos plaws thiab, rau sab tiag tiag li na. Npab qhoo sab kub sab xis no nroo kiag me na. Ua yog thov zam txim na. Neeg coob ntau li lawm, sib phoom tas li lawm thiab ntag. Seb seb yuav li cas na, tsam no nyiam tus twg tuaj ntawd tawv tiag tiag. Ob tug no yeej tawv yam qhov tawv na. Tig pob tw tuaj lawm. Caum nyuj ces co zog na. Neeg coob lawm caum nyuj ces co zog. Sab xis nyob tsis laib sab saud no kab taij. Npab qhoo lub ntsis kub nroo kiag me na, sab xis tom no. Nrau lawm, npaum peb nrau lawm, npaum peb swb lawm. Heev tiag tiag. Ua yog nti kuv lawm. Tav ntawm nej. Ua puag nram laj kab qhov ti ti. Txav kom lawv txhob mus tod. Saib seb ua li cas txuas ntxiv na. Lem kiag pem lawm, tsheb laib kiag thiab ntag. Saib seb ua li cas raug sab kawg kiag na. Neeg coob dhau lawm. Tsis raug li lawm. Kuj tsis raug thiab rau qhov sab kub tod ntsoog. Yog, raug kiag ib kub ntxiv. Yog, ntuj, tso zog lawm thaum no raug kiag ib teg ntxiv thiab ntag. Qab tias ob tug no yog koj raug ib kub muaj ceem, raug ib kub muaj ceem tej zaum ob tug yeej yuav xoob siab kiag na. Yog lawm. Khwv kiag ib kub ntxiv thiab ntag. Khwv kiag ib kub li no ntxiv thiab ntag. Yog, lij kiag li no teg ntxiv thiab. Heev tiag tiag, heev tiag tiag. Heev tiag tiag, heev tiag tiag. Heev tiag tiag, heev tiag tiag.